Salet si mazai pinu sini bau janau tak tu so i mazai itu ginga kinala ni mari paya cin je cama ali malakadam masimat jela pengin tu so ai cha pa ya lalang tu cha cemet cemet i mazai pa mazai tu cha cakuan wacha si atakala na cha ramal maleng tu so a muda a pulimanan ya maju asyu ke tu cha a ini puvalung tu cha pa ya lalang na ya ulah cha curu wa i puvalung tu cha cha sengsan ya kinala.哎，这嘛，这嘛里嘛里啊，伊那啷个那点不烂？对，这怎么怎么里嘛在读经？读书嘛，就是把这这些打开了，你牡丹谷读书，再做做乌龙啊，是那那一段把阿段搞阿家了那呀，你里面里啊，都比那做做那那是读经。再把个那之类做是 course course， 对做啊，比那个教练啊，对做是技能，麻烦是啊，教理哎呀，把打完读书对伊那啷个？一进来的时候看到这是主灵的眼睛。一个看望守护的意思，然后就往前走，这是我们在部落里面很丰富的一些植物跟花像，这个是生命树，哦，我们都把它说那是榕树，因为榕树是一个坚韧不拔的生命的象征。咖喱就是朋友的意思，因为我们的土生土长其实跟客家人去学习做的一个体验，那因为他们来到我们部落，这件事以物换物，换到布料，然后有方便我们去制作我们的服饰。就像我们上面有的颜色，三个元素红、蓝、白，都呈现在这里。Selain itu sepung udan napa maza tu itu jarala pasai itu jauta itu lala pitau ta asinan melimlingan yang maju sini sana ya. Selain itu se masalan nua ya itu nasalah dengan tiap maju tu itu anak jalpung itu tamatang nua siwitai kinalan. Mereka si asipu petarvan tu itu tu itu siwitai nu bacal budbung tiap maju mapala ni asicikat sekavaya. Kami sejak tahun ini, kami sudah tidak dapat mendapat ikan.哦，也造成了所谓的啊这个噪音啊，甚至是它的爆炸的时候，它的整个震动，造成那房子呢受损。因为海底里面很多的这些塑胶袋的这些漂浮，让这些幼龟呢误以为是水母之类的生物，然后就把它吃了。那吃了之后呢，就一直吞，一直吃，一直吞，最后产生怎么样肠道的病变，都死掉。这个是榕树。然后有脚，代表这个榕树有气根哦，它会走路这样，这个是会走路的树来着。Selain jamu tangguh tuju imajat tuai cuaca gugusion, ada tawilan tuai cai pufarufalung tua tongkangsi. Selain majat tuging tiamaju am alimalakadav masih macila vengin tuju amaralang sa. Pimajat tuai cai 6月29号 kena cufunganga. Ini amina cai si atakalan tuai cai tamar asinsi ya benci anak masih majat i kaosong tegaku anak itzapilauta.希望能够透过这样子的一种方式呢，能够唤起地方的居民对于这个环境的意识、环保的意识呢，能够更加的深刻的认知，能够更加的落实。Saya nak ibu lejar nak mampulu tua sengsengan tuju asini pak yala langnya maju pini mazanan tuju itu geng tuju tua cemcemal uli rusak kila saya. Saya nuce bilil uli acuin nang asma kinalan si pak yala lang tua kinalan ya maju. Pak mazat tuju malang tebel tebel tua balung nuce si atakalan. Di jumpa lang baca jalan.